Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para habaib, para masyayikh, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para asatid, para tokoh-tokoh masyarakat, tor jhughân para sesepuh-sesepuh masyarakat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Nakhussu bidzikri wa ta'zim Habibana Al-Habib Abdul Mun'im, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, tor ta' loppa jhughân Habibana Al-Habib Hasan, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, tor ta' loppa jhughân Sayyidil Am, Sayyidil Walid, Kiai Haji Wakur Rais, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi, tor para kiyaè-kiyaè, masyayikh-masyayikh sè ampon hadir dâ' ka'dinto tempat, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebutkan satu per satu, sè ta' ngorangè rasa hormat tor ta'zim bhâdhân kaulâ. Hadirin, hadirat, para alumni dan juga simpatisan sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ sanget hormati, wabil khusus seluruh panitia pelaksanaan multaqa è sèyang arè samangkèn sè ampon sibuk 3 bulân molaè sè tapongkor, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, bân mandhâr-mandhâr sadhâjâ alumni hadir dâ' ka'dinto tempat, bisa'a dâpa' dâ' ka compo'na masing-masing, ngèbâ semangat baru untuk memperjuangkan agama Allah, sè ka'dimma èbentu'en Pondok Pesantren Al-Is'af, tujuan tidak ada lain dari muassis èngghi ka'dinto li'i'la'i kalimatillah. Para alumni lakè' tor jhughân binè' sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. È dâlem alumni ka'dinto mengadakan multaqa akadhi ka'dinto adalah suatu ngèrèng dâ' ka ponapa sè èkasokanè sareng muassis, sè ka'dimma muassis ka'dinto menginginkan para santrinya terus asambhung dâ' ka'dinto. Walaupun dhâbuna muassis ta' ambu dâ' ka sèngko'. Tapè manabi samangkèn pas ta' ambu ka muassis sanget rogi. Manabi lambâ' sampèyan mè' ghi' usaha nyarè pèssè. Manabi samangkèn bhunten langsung ka asta. Ma'lè ngaghâli panjhennengngan kan kasokanna muassis ka'dinto Yasin sareng sholawat. Beliau awasiat dâ' ka poto-potona, "Engko' mon matè kènga'è walaupun ngangghuy Yasin." Alhamdulillah, para santriwan dan santriwati è ka'dinto tanpa komando dâri dhân kaulâ dan tanpa komando dâri para pengurus-pengurus, alhamdulillah, tiap waktu ba'da sholat, seluruh santri Al-Is'af, santriwan dan santriwati ngajhiyaghi Yasin. Bân tiap maulid, bân tiap napa haul, ghulâ mengadakan haul, bi' ghulâ èmolodè polè. Karena beliau wasiat, "Engko' mon matè, dâri dinna' engko' ka asta, èrèngè kalabân sholawat." Maka itu sudah menjadi kebiasaan jenazah neng è kalabân ka'dinto, kalau napa, èaterraghina dâ' ka pasarèyan, èaterraghina dâ' ka pangoburân, ka makbarah, biyasana èèrèngè sholawat. Ka'dinto kan kasokanna muassis. Dhâddhi ta' osa pèssè sampèyan samangkèn, cokop ka ka'dissa'. Dhâddhi mon pas ta' entar sakalè, berarti kèng pon cè' enten ya. Dhâbuna Abah ka'dinto, Alumni ta' pernah nyambhung dâ' ka pondhuk ka'dinto padâ bân HP ta' pernah ècas. Kadhi ponapa HP ta' pernah ècas? Paghântengngè HP-na, walaupun mereknya iPhone sakalè, arghâna mè' pola bâdâ sè 100 juta sakalè, tapè ta' pernah ècas, maka akhirnya tidak akan pernah bisa dipergunakan. Secanggih ponapa bisaos. Maka ngèrèng alumni sè ta' patè entaran ka Romsis, usahakan kadhi ponapa sè entara ka Romsis. Bu ko' la tobuk ngajhi molaè lambâ' neng pondhuk ko' satèya karè moroka. Orèng sè nga' nèka, ghulâ nemmo dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, Kyai Haji Fikri, pangasuh Pondok Pesantren Annuqayah. Jadi, kalau menjadi guru itu tidak mau belajar, sudahlah berhenti menjadi guru. Kita alèm sakadhi ponapa bisaos harus mempunyai napa? Bâkto kaangghuy ngajhi. Malè ta' sombong. Kadhâng, bah, dhâddhi alumni, pola dhâddhi kèyaè, bah, ngoca', "Engko' satèya ajhâlannaghi èlmona kèyaè kèya ko', Pak." Alumni ka'dinto kaangghuy acampo dâ' ka Romsis adalah keinginan dari para, napa? Keinginan dari muassis. Beliau mengadakan Romsis melalui kaka' bhâdhân kaulâ almarhum Kiai Haji Nikris Habibullah. Beliau usaha mengumpulkan para alumni untuk bisa menjadi kumpulan alumni yang dinamakan sekarang adalah Romsis. Kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngecas. Bahkan beliau sampai sering entar, napa, mijil, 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 sampai è bâkto sèttong sa'at èparèksanè sareng Abah, "È dimma ana'na, Lè'?" "Kalowar ngurusi Romsis," ca'èpon, Bah. "Romsis sè dimma polè, Lè'?" "Romsis sè ka'dissa'." "Bâ, ma' ta' lem rè-marè." "Torot. Ajiyâ canto' èsto'na santrè dâ' ka sèngko'." Intinya kadhi ka'dinto. Walaupun sala, to' èsto'na santrè umpamana ka pesantren, ta' padâ. Kita harus bangga mempunyai guru, Kiai Haji Habibullah Rais, yang beliau istiqomah dalam mulang. Bahkan, beliau ka'dinto ampon dhâddhi-dhâddhi sèdhâ ghi' pagghun mulang è bulân powasana. Mangkana, mulang ka'dinto adalah palèng tèngghina thariqah. At-ta'lim wa ta'allum, beliau at-ta'lim wa ta'allum ngèrèng thariqana Sidogiri. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "Fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum." Kaotamana orèng sè alèm attas orèng sè ahli ibadah padâ bân kaotamana sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, attas palèng mabâna dhibi'in bân kabbhi para sahabat. Sèra al-alim sè ka'dinto bânnè pènter maca kètab, tapè man isytaghala bi ilmihi, orèng sè ngarèpot dâ' ka èlmona. Sèra sè èkoca' abid, bukan tidak alim, tapè man isytaghala bi ibadati nafsihi. Maka asokkor ghulâ bân panjhennengngan. Ngaghungè ghuru beliau, sambung terros sambung. Bân ghuruna beliau, Kiai Ilyas Sarkawi An-Nuqayyah. Kiai Ilyas Sarkawi An-Nuqayyah adalah santri dari Kiai Khalil Bangkalan. Beliau mondhuk dâ' ka Bata-Bata. Èngghi kanto Kiai Abdul Majid. Kiai Abdul Majid Bata-Bata, santri dari Kiai Khalil Bangkalan. Kiai Khalil Bangkalan adalah alumni Sidogiri. Dan Abah juga alumni Sidogiri, aghuru dâ' ka Kiai Khalil è ka'dissa' Sidogiri. Terros ghuruna asambung, asambung, asambung dâ' ka para imam, asambung dâ' ka para tabi'it tabi'in, asambung dâ' ka para tabi'in, asambung dâ' ka para sahabat. Ka'dinto yang kita harus banggakan bân terros sambung. Sè ka'dimma dâri sahabat asambung dâ' ka baginda Rasul. Maka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalabân andi' sabâb sè asambung dâ' ka baginda Rasul, insyaallah paghi' ta' kèra pegghâ' nyarè kiyamat. Karana dhâbuna Rasulullah, "Wa kullu sababin wa nasabin yanqati'u yaumal qiyamati illa ma kana sababi wa nasabi." Sadhâjâ sabâb, sadhâjâ nasab sè ta' hubungan dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, pegghâ' paghi' è arè kiyamat, illa ma kana sababi wa nasabi, kecuali tang sabâb-sabâb bân tang nasab-nasab. Apa sebab itu? Adalah mahabbah. "Fa in hasala ma'al mahabbah ta'limu ilmin aw amalin, kana ahaqqa bil luhuq kat talamidati, fa innahum yulhaquna bi asyakhihim, wa asyakhul asyakhi yulhaquna bil asyakh." Jika panjhennengngan mengeterapkan napana sabâb, difungsikan sabâb nyaropanè muassis Al-Is'af è dâlem ngajhâr, è dâlem abhâktèna dâ' ka ghuruna, maka tidak menutup kemungkinan panjhennengngan bhâkal napa? Lebbi hak èsama'aghi ètèmbhâng dân kaulâ dâ' ka muassis Al-Is'af. Kana ahaqqa bil luhuq. Ghulâ secara nasab èngghi, secara sabâb èngghi. Karena ghulâ èdidik langsung sareng beliau, terros mondhuk dâ' ka Masaran. Ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Nahdi Rais. Kiai Haji Nahdi Rais, murid dari Muassis Al-Is'af. Ghulâ ngallè ka Al-Mukri. Al-Mukri, Kiai Haji Hariri Rais, jhughân santrè dâri Kiai Habibullah Rais. Berarti ghulâ nèka jhât asli Kè Rais nèka. Asli èlmona Kè Habib nèka. Ghulâ bangga, alhamdulillah. Dan alumni kalau memang bangga mempunyai guru Muassis Al-Is'af, torè sambung pottrana. Kadhâng Al-Is'af nèka dhung pon sukses dâpa' ka bengkona, andi' toko sasanga' ompamana 13 mèghi', otabâ alako ka Mekka, pas andi' motor, motorra Vellfire, motorra Pajero, aobâ mindset-a. Ana'na langsung èpanyarè napa? Titel. Nyarè èlmo kedokteran, nyarè èlmo psikologi, nyarè èlmo kaka' emma'a. Kaka' emma'a. Santrè Al-Is'af ka'dinto sukses. Bâdâ sè andi' toko napa? Papètto' neng Jakarta. Nèka napa sukses, pon? Tapè kan bânnè kalabân sabâb ijazah. Anapa ma' empèyan èmo' nyarè potona kaangghuy sukses lèbât ijazah? Nyarè sukses sè akadhi sampèyan jhughân. Ajhâri èlmo sè asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' nyarèyaghi ghuru sè ta' asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Napa mon ghun urusan gaji nèka ghâllu? Nèka ghulâ todus ongghun abhânta è kanto. Todus abhânta è kanto, karena bânnya' alumni sè suksesan ètèmbhâng ghulâ. Urusan napa? Dhunnya, ghâlluna. Ghulâ sè èkasokkor suksessa ghulâ nèka. Ghulâ èparèngè pagghun morok sampè' samangkèn barokana Muassis Al-Is'af. Nèka sè palèng èkabangga bi' ghulâ. Nèka sè palèng èkabangga bi' ghulâ, karena beliau adalah kan kasokanna morok. "Min sa'adatil mar'i ayyusabbiha abahu." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, termasuk kakaontongan ghulâ bân panjhennengngan manabi bisa nyaropanè bapa'na. "Aba'uka salasatun, man waladaka wa man zawwajaka wa man 'allamaka." Bapa'na sampèyan tello' adalah bapa' sè ngalahèrraghi sampèyan, bapa' sè aberri' napa? Jhudhuwân dâ' ka sampèyan, bân bapa' sè ngajhâri sampèyan. Fahuwa afdaluhum. Sè pa' ngajhâri sampèyan ka'dinto adalah sè palèng bhâghus. Ghulâ todus ongghuna. Ghulâ tidak mempunyai ijazah, ghâllu. Tapè jhâ' ghellâ'-ghellâ' bâgiyân potteran-potteran nèka. Karena potteran nèka bânnya' sè sukses. Bâgiyân ghârbâto-ghârbâto, bâgiyân tèmor-tèmor, sè andi' toko bellasan. Ghulâ hanya andi' dâduwâ' bân bulânna ghâjina 22 juta. Ghâlluna, ghâlluna. Sè dhâri lèbât ijazah, bâdâ sè andi' ghâji 22 juta enga' ghânèka, mon ghun bhândhâna nè'-sakonè' la. Ijazah nèka manabi terro andi' kalakowan minimal manabi ghâjina pèndhâ terro bâk rajâ kan dhâddhi kalèbun nèka. Alumni kalabân bâdâ kèya sè dhâddhi kalèbun. Èngghi ghâllu. Tapè dhâddhi kalèbun modhâlla bârâmpa, Pa'? Bârâmpa modhâlla dhâddhi kalèbun? Sa-M, jhâ' nya'-bânnya' mon ghun kalèbun. Marèna dhung dâpa' ka attasna, marèna pajhân lengnget marèna. Angghepna pon 500 juta èngghi. 500 juta dhâddhi ponapa bhunten ka'dinto? Mang-mang. Karena samangkèn ka'dinto masyarakat ampon mèra biru can bâ'en ko' èwa. Masyarakat enga' nèka kakabbhi samangkèn. Padahal ghânèka molaè dhâri muassis. Muassis lambâ' adhâbuwâghi bahwa ka'dinto adalah risywah. Dhâddhi sampè' samangkèn bâdâ alumni sè ngoca', "Bu, ka'dinto bâdâ," polana bâdâ sè ngoca' ka ghulâ, "Ka'dinto bhunten, Kèyaè, manabi jhât ampon nyata abhânto, pas dâteng pèssè rè'-marè'na, ka'dinto bânnè risywah." Ko' mènta dalilla, ko' bilâ. Ko' mon andi' dalil engko' terro ngala', bân bi' engko' èparo duwâ' bân bâ'na pagghi'. Karena tang dhi' bânnè ghun 300.000 mon èberri' ca'na ghulâ. Billahi ghulâ pernah èberri' satekkem nga' nèka la. Urusan calon. Ghulâ padahal jhât pon abhânto kadâ'. Dâteng ka'dinto, èberri' sanèka tebbhellâ nèka. Sampèyan kan ghun nga' nèka nèka. Ghâllu, nah. Dhâddhi kalèbun abhânto bârâmpa? 500 juta. È dâlem 5 taon, abâli ponapa bhunten modal? Iyâ, abâli pokok sikut kanan, sikut kiri. Lorong sè dissa', bârâmpa angghârna? Sa M. Iyâ, kala' sa ano, 400. 600 nyono' kantong, iyâ. Tapè malèng ghânèka pon. Ghâllu, nah. Èngghi, kan? Nèka. Ghulâ ta' osa ngabi' sampè' 500 juta. Ghulâ sè partama abhândhâ 70 juta. Sè nomer duwâ' abhândhâ 90 juta. Tadâ' 200 juta. Jhâ' sakèng acalon kalèbun dhâddhina panten nèka. Hah? Tapè alhamdulillah, tahadduts bin ni'mah la. Tanya'aghi ka Pak Lur. Ghulâ bânnè kèng lècèk. Ghulâ andi' gaji 22 juta bân bulân. Ghâllu. Walaupun ta' ègaji di pesantren. Nèka. Ongghu-ongghuwân bâgiyân potoran. Sèngko' bâgiyân potoran, motor Pajero. Sè Pajero, nah. Tapè sènga' ana' potona terrossaghi nyambung dâ' ka napa sè asambung dâ' ka baginda Rasul. Jangan ka napa, jangan buat pèssè ghânèka menjauh dari Rasul. Bu, mon pas mondhuk ahli sa'ab kabbhi, dhâddhiyâ kèyaè kakabbhi napa kè? Bânnè kaangghuy dhâddhi kèyaè orèng alèm nèka. Orèng alèm ka'dinto èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Araksa dhibin bân kabbhi, dâ' ka abâ' dhibin bân kabbhi, bân kaluwargana dhibin bân kabbhi dâri apoy naraka. Napa artè dâri "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? Maka èdhâbuwâghi sareng Abdullah bin Abbas, "Ai faqqihuhum bi syara'i'il Islam wa addibuhum bi makarimil akhlak." Pangartè ana' potona, pangartè abâ'na, pangartè binèna. Urusan èlmo aghâma, ajhâri tatakrama, tatakramana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' osa sabâ' dâ' ka ahli sa'ab, bhunten. Bânnè pas kodhu ngarebbhâghi sabâ' dâ' ka ahli sa'ab, sabâ' dâ' ka lembaga-lembaga diniyah. Sabâ' ka Sidogiri, sabâ' ka Sarang, sabâ' dâ' ka napa? Lembaga-lembaga sè ngajhâri èlmo aghâma. Dhâbuna Kèyaè Haji Fuad, pangasuh Pondok Pesantren Sidogiri, "Èlmona Allah nèka luas, bânnya', ta' kèra mampu ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy menghabiskan, kaangghuy memahami, kaangghuy mendapatkan seluruh ilmu Allah." Karena ilmu Allah sangat luas. Akan tetapi, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ andi' omor tidak cukup luas. Omor ghulâ bân panjhennengngan hanya 60. 60 taon tidak akan pernah napa bisa memahami seluruh èlmona Allah. Tapè èlmona Allah, Pak, alumni nèka, bânnè sadhâjâna wajib. Bâdâ sè fardhu ain, bâdâ sè fardhu kifayah, bâdâ sè sunnah, bâdâ sè mubah, bâdâ sè haram. Èlmona Allah ka'dinto. Walaupun pas kaghun Allah kennèng kala' kakabbhi. Èghâbây dalil, ngala' ajâm tatangghâna. Bu ma' ngala' tang ajâm, bân? Bâ ajâmma Allah. Di-budina èpèntong kèya bi' tatangghâna. Ma' mèntong, bân? Ah, arèya tong-pèntong Allah, èwa. Dhâddhi, jhâ' ghâbây padâ èlmona Allah. Èlmo anu padâ èlmona Allah. Èlmo sèhèr padâ èlmona Allah. Orèng nèka kalowar ta' andi' èlmo. Orèng nèka kalowar tidak mempunyai pemahaman. Orèng ka'dinto ta' kalowar kalabân abhângkang. Ta' ngaghungè pakayan. Sadhâjâna ka'dinto èparèngè ajunanèpon Allah. Maka ngèrèng, alumni, kokohkan. Sampèyan mon pas ana'na sampèyan ghi' napa jhughân? Nabâng ijazah. Ana'na sè lowar nabâng jhughân ijazah. Dhâddhiyâ kalèbun, dhâddhiyâ kabbhi. Pas dhisa daftar kabbhi dhâddhi kalèbun. Cokop, sebagian bâdâ dhâddhi Rakyat. Bânnè dhâddhi kalèbun ka'dinto menjamin palèng soghi sadhisa. Menjadi camat palèng soghi sakecamatan. Menjadi bupati bukan menjadi napa orang yang terkaya sekabupaten. Menjadi gubernur bukan menjadi napa orang yang terkaya seprovinsi. Provinsi, ya, ghi? Èngghi, dhigghâl, nah, teka sala ta' napa. Menjadi presiden bukan menjadi orang yang terkaya senegara. Bhunten. Jhâ' la-ghilâ ka dhânika, jhâ' la-ghilâ ka pangkat, jhâ' la-ghilâ ka dhunnya. "Ma dzi'bani jai'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i 'alal mali wasyarafi li dinihi." Bahaya orèng ghilâ arta, bahaya orèng ghilâ pangkat, palèng bahaya orèng sè ghilâ pangkat. Orèng mon pon ghilâ pangkat, pastèna èpatadâ' kaangghuy pangkat. Nèka bahaya. Dhâddhi kebahayaan orang yang gila harta, orang yang gila napa? Pangkat. Akan lebih bahaya dengan bahayanya dua macan yang kelaparan, èberri' sèttong embi', maka lebih bahaya orèng sè ghilâ pangkat bân arta dâ' ka aghâmana. Orèng sè ghilâ pangkat, orèng sè ghilâ arta, hati-hati aghâmana. Hak Tadus bin Ni'mah ghulâ, neng NU ghulâ sebagai Suriah. A'wan Suriah NU. Ghulâ ngoca' ka Kè Khairul Anam, "Her, engko' mon ta' èkacocokè neng NU sebagai A'wan Suriah, ta' arapa jhâ' patoron pangkat. Padâddhi satpam, ta' ponapa ca'èpon neng ghulâ. Sè penting ghulâ ta' bhuto napana pangkatta, sè penting ghulâ menjadi orang yang li'i'la'i kalimatillah, kesempatan untuk li'i'la'i kalimatillah." Ghulâ neng FPI, ghulâ menjabat sebagai ketua FPI Sumenep. Ghulâ mator kèya dâ' ka Habib. Abdhina manabi, ghulâ asal ta' endâ' bhunten dhâddhi ketua, abdhina poko' FPI, Bib. Abdhina NU. Karena guru-guru abdhina NU. Abdhina FPI jhughân. Èngghi. Ghulâ santrè Al-Is'af, ghulâ santrè Al-Mukri, ghulâ santrè Al-Ibrahimi. Napa bhidhâna? Ta' napa, tan. Jadi, jangan terlalu fanatik pada satu organisasi, ya, ghi. Sampèyan alumni ka'dimma'an, alumni Al-Is'af, alumni ka'emma'an, Nasmud, alumni, bu, bânnya' alumni. Bhunten, ta' masalah, bhunten. Malah, "Aksiru minal ma'arifi minal mu'minin, fa inna likulli mu'minin syafa'atan indallah yaumal qiyamah." Mabânnya' bân kenalan dâri orèng-orèng mukmin, karena tiap satu orang mukmin nanti di hari kiamat akan membela kalian di hadapan Allah. Nèka, ghulâ neng, alhamdulillah, ghulâ neng FPI, ya bânnya' kennal habaib. Alhamdulillah, Habib nèka sè can ghi' buru. Sabâb sè asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melalui nasab. Ghulâ bân sampèyan melalui sebab mahabbah. Mangkana ghulâ, alhamdulillah, è kalabân ka'dinto ampon bâdâ Habib jhughân. Sènga' santrè Al-Is'af, tapè alhamdulillah ampon tadâ' neng grup-grup alumni Al-Is'af sè ca'-ngoca'è habaib. Habib sè kabisaos. Mon bâdâ sè ca'-ngoca' Habib, pabâli polè ka pondhukan, tadhâ'. Èajhârâna bi' ghulâ tentang pentingnga habaib. Èka. Ghulâ bân sampèyan cinta ka Kanjeng Nabi, tapè ta' cinta dâ' ka habaib. Tompes cintana. "Ahibbu ahla baiti li hubbi," dhâbuna Kanjeng Nabi. Cinta'a bân dâ' ka sèngko', napa cinta bân dâ' ka ahlul bait sèngko', kaangghuy dâpa' cinta dâ' ka sèngko'. Èka. Para alumni sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, maka torè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ana' potona, terros sambhung dâ' ka ghuruna mon bisa. Jhâ' ghun dâ-bâdâna, dhumpon pertemuan alumni buru entar. Kan mangkana bi' ghulâ pertemuan alumni nèka èkala' ghân 2 taon. Anapa? Mè' pola pendhânan, tingkat kahadiranna semakin bânnya'. Mon bân taon can ghulâ, ya dinara bâdâ taon dâteng kèya nèka. Èngghi. Jadi, alhamdulillah, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ di samping melepas kangen sareng sakanca'an sè nemmo kanca, bâdâ sè seppo ghâllu dâggi' ta' nemmo kanca. Alhamdulillah, binè'an pèrengngaghi nèka pangajiân. Jhâ' acarèta dâri sèbâng, dâggi' acarèta sakanca'an cè' kerrongnga ko' èka. Orèng katobuwân nèka ta' èkennalè binè'an. Bâdâ son è lao'. Bâdâ ghi. Èngghi polè mon nè'-binè' nèka bâgheriyungan bân ana'an sampèyan kan nyaman. Dhâddhi alhamdulillah bâdâ binèna sampèyan. Jhâ' nyala'aghi nè'-binè', nè'-binè' pagghun ghighirna malolo bi' sampèyan. Tadâ' sè ngèbâ, kè-lakè nèka tadâ' sè ngèbâ pottra sakalè. Bâdâ binèna kakabbhi. Para alumni sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, napa sè tojjhuna odi' è alam dhunnya? Ka'dinto sè parlo èkataowè kaulâ bân panjhennengngan. Tojjhuna odi' è alam dhunnya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' ta' nyèpta'aghi jin bân manossa kecuali kaangghuy abhâktè dâ' ka Sèngko', atoro' parèntana Sèngko', ajhâuwi laranganna Sèngko'. Manabi pas ana'na sampèyan èajhâri kedokteran sebelum belajar ilmu agama, kadhi ponapa carana atoro' parèntana Allah? Napa ècongnga' ngangghuy napa karowa? Napa karo? Napa èngghi karowa napa pon? Sè dâ' nèka karowa. Panyongnganna dokter karo. Oh, congnga' bubek santa' dhânyo carè usaha solat arèya ka. Ta' bisa, bhunten. Bânnè kan cokop halal, napa bânnè cokop? Oh, bânnya' orèng kadhâng ngoca', "La sè penting la tao tentang bhâjângnga, la cokop la èkowa." Jhâ' cem-macem. Bâdâ kasab nèka jhughân ahubungan bân napa? Solat. Bânnè bâdâ, kasab nèka ahubungan bân solat. Manabi kasabba haram, "Man akala luqmatan min haramin lam tuqbal sholatuhu arba'ina." Sapa orèng sè ngakan parkara haram saompa'an bhâi, maka ta' ètarèma solatta 40. Mon du ompa'an, 80. Mon tello ompa'an, 120. Mon pa' ompa'an, pacèmeng, ngètèk jhâ' sakènga sè nyalano, panyorsor. Bânnè ngètèk ngetter. Ngètèk para' padâ bân ètèk. Pas bârâmpa nèka bitongnga? Maka ngèrèng. Alhamdulillah, bânnya' dâri para alumni ampon napa pottrana sè sabâ' è ka'dinto. Bânnya' sè sabâ' è ka'dinto. Èngghi manabi panjhennengngan ampon ta' parcajâ dâ' ka dân kaulâ, ta' parcajâ ka kaluwarga ka'dinto, ta' ponapa pon ta' sabâ' kanto. Mungkin pon aobâ. Bu ma' kèlat pan FBI satèya. Anapa mon ghun FBI? Ta' padâ bân Muassis. Muassis rèya NU. Ghulâ NU. Sampè' bilâ bhâi ghulâ NU pagghun. Tapè aghâmana ghulâ Islam. Sampèyan Islam kakabbhi. Bânnè ghun FPI sè maso' sowarghâ, bânnè ghun NU sè maso' sowarghâ. Tapè orèng sè Islam sè ngalakonè Ahlussunnah wal Jamaah maso' sowarghâ. Apapun organisasinya. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpakon ajhâr èlmo aghâma, malè onèng dâ' ka ahlul haq. Dhâddhi, kalabân onèng dâ' ka èlmo aghâma, ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Orèng onèng èlmo aghâma nèka sadhâjâna bisa dhâddhi nilai ibadah. Dhâddhi, lerres ongghu, "Al-alim habibullah walau kana fasiqan, al-jahil aduwwullah walau kana abidan." Orèng mon pon onèng èlmo aghâma, atèngka bisa dhâddhi nilai ibadah. Maso' WC bisa dhâddhi nilai ibadah. Tèdung bisa dhâddhi nilai ibadah. Akalambhiyân bisa dhâddhi nilai ibadah. Masang sandal bisa dhâddhi nilai ibadah. Sadhâjâna ghuli ennengnga ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kalabân ollè èlmo aghâma, bu-ambu, sampèyan sè dâri napa, Jhâbâ, ambu neng rest area, bisa dhâddhi nilai ibadah. Manabi ngèrèng lalampanèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maso' WC, sè kacèr ghâllu èpanyono', nilai ibadah. Kalowar WC, sè kanan napa, pakalowar kaadâ', nilai ibadah. Sè nilai ibadah bisa dhâddhi tambâ'ân. Bâdâ nilai tambâ'ân mon orèng alèm nèka. Orèng sè asurbanan, aibadah, ollè bârâmpa? Hah? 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 Santrè Islam nèka kodhu tegas. Taka pèndhâ sala, pèndhâ mennang tegas akanna karowa. Oh, santrè, santrè kalabâ'ân. Bârâmpa nilai, ya? Alumni kalabâ'ân tegas. Bânnè radikal rèng tegas nèka. Rèng apidato santai ngaghulâ bânnè radikal nèka. Nèka ngèrèng Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Riyadhus Shalihin, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarrat ainahu wa ala sautuhu wastadda ghadabuhu hatta ka'annahu mundiru jais." Ghustè Kanjeng Nabi manabi apidato, manabi ampon apidato, maka mèra duwâ' socana, tèngghi sowarana, wastadda ghadabuhu, bân sanget benduna, sampè' Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem apidato ka'ènto seakan-akan mengomando para jais-jais, tentara-tentara untuk perang. Mon kèyaè ta' èbâghi kerras sè nga' nèka, ghulâ bân panjhennengngan torè ghi. Iyâ ngèdhâ ka kabbhi. Jhâ' sakèng kèng adil anilai orèng, ABRI-ABRI, polisi-polisi. Nèka juga radikal manabi kèng polana kerras. Coba ABRI, ta' kèra ngoca', "Siap, gerak." "Siap! Gerak!" Anapa tengah tarat-tarat kan ghulâ? Radikal jiyâ berarti. Ya bhunten, ma'naya semangat. Mon Pak ABRI siap gerak, ya, iku wa kabbhi. Nèka pidatoan jhughân kadhi ka'dinto ma'naya semangat. Nèka langkong-langkong kabinè'an sè sibuk bân pottrana. Usah bâk sentak, jhâ' la, kan. Tapè jhâ' nyala'aghi binè'an, karowa ana'na sampèyan. Para alumni sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, napa pon carètana ghellâ'? Rancan bânnya' ghâllu. Aèngghi, kalabân abâ' onèng aghâma, asurban. Manèka bânnè surban nèka ridha nyamana. Surban nèka sè èkaolèng. Èngghi, abhâjâng ngangghuy sello' ollè 70. Walaupun dhaif, tapè li fadhailil a'mal. Ka'dinto èkaollè. Mangkana ghulâ hak tahadus bin ni'mah. Manabi abhâjâng, ghulâ mostè nyarè sello'. Tapè sello'en ka'dinto sè sunnah. Wa yusannu li rajulin ayyatakhattama bi khatami fiddatin. Orèng lakè' ka'dinto sunnah asello'an kalabân sello' salaka. Sello' pèra', bânnè pèra' napa bân-embân, tapè bân-embân pèra'. Nèka bânnya' bhâi, napa ta' onèng ka anu. Mon pèra' bân-embân, ghun celleng katanang. Mon bân-embân pèra' nèka ollè kasunnatan. Sabâ' neng khinsorihi. Khinsor. Nèka khinsor nèka. Nèka karana bâdâ carètana, ca'èpon bhendher napa bhuntenna, ta' onèng ghulâ. Kèng ghun ghulâ ghun pernah dhing-ngèdhing, lambâ' carètana ca'èpon Nabbhi Adam èparèngè sessar sareng ajunanèpon Allah. Ghulâ ghi' ta' tatemmo dhibi', ghun ngèdhing carètana, saladhâ nèka pon loppaè. Sè can ju' empol, bâgi engko' bhâi sello' jiyâ. Sè palèng adhu engko', karana engko' neng bi'-dhibi'ân. Sè can ju' dhudhing, bu, engko' ghâllu. Engko' rèya sè adhudhing mon bâdâ kabhutowan. Sè can ju' tengnga, engko' bhâi, can. Engko' jhâ' rajâ'ân. Sè can ju' manis, dâ' kamma ta' onèng ghulâ pon. Ana ju' manis. Sè entek nèka polana nè'-kènè'an, sala nè'-kènè'an neng ghir-pèngghir la pas ta' nyaot cenneng neng, Pak. Tawadhu, maka bi' Pangèran èpakon sabâ' dâ' ka'dinto. Lerres carètana ta' onèng ghulâ. Kan sampèyan lem-alem ka kabbhi pon, congo' kèta, Pa. Masa urusan sello' ta' tao? Ghâllu, na, ghâllu. Urusan ghânjhârân orèng asolat surban meng-kermeng ghi' buru kabbhi. Dhâddhi, tèdung bisa dhâddhi nilai ibadah. Napa polè ibadah? Ibadah bisa andi' nilai tambahan. Kalabân napa? Asurbanan, aridaan, asello'an, aminnya'an. Boh, bârâmpa nilai nèka? Pas noro' berjamaah polè ghi'an. Pas jhât ghi' andi' binè polè. Mangkana rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab. Dhâddhi bâgiyân napa nèka enga' tohari nèka dhuli abinè. Bâdâ alumni pas ngèdhep kanto can ghulâ malemma. Ta' andi' binè can. Bo, la, la. Molè can ko'. Engko' ta' tao sè ajâgâ. Iyâ, mon lambâ' ko' ghi' dhâddhi bâbâ'ân ghi. Ko' satèya tekka nè'-kènè' ngarè pangasuh satèya ko'. Ta' andi' binè pas ngèdhep kanto. Nyossaè ka ghulâ. Nèka, kalabân abâ' onèng èlmo aghâma, sadhâjâna bisa dhâddhi nilai ibadah. Iyâ, mon urusan kajhubâ'ân ta' bisa dhâddhi nilai ibadah, bhunten. Tèkaè niyatna kadhi ponapa, èbhâghusè niyatta, ta' kèra dhâddhi nilai ibadah. Kan ngaghâli jhughân ghulâ bân sampèyan. Akasap, bâgiyân rèng akasap nèka. Bâgiyân sè asap-kasap alumni, sè alako ka Jakarta. Nèka bisa dhâddhi nilai ibadah sampèyan. Mèlè antara empa' nèka. Kasab dhâri kasab parkara halal bâdâ empa' hukum. Pertama, wajib. Wajib ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akasab nyarèyaghi rajhekkèna binè, nyarèyaghi rajhekkèna ana', wajib hukumma. Kaangghuy binè, ana' bisa ngadek ibadah, kaangghuy kowat ngadek ibadah. Sacokobhâ kakanan bisa ngadek tengnga, sacokobhâ mellè angghuy notobhi aurat. Nèka wajib nyarè kadhi ka'dinto. Nomer dua, hukumma sunnah. Akasab ka'dinto. Akasab dhâri parkara halal, lho. Mon haram ta' osa kacarèta. Hukumma sèttong, ghun haram, pagghun kadhi pon Nabi saos. Yâ, mon dhila kadhi pon Nabi saos, pagghun haram. Manabi dhâri parkara halal, nomer dua, hukumma mubah, an sunnah. Lebbi dhâri qadril kifayah kaangghuy berbagi, kaangghuy silaturahim. Nomer tello', mubah. Napa? Littana'um, kaangghuy man-nyamanan, malè ngakan lalapan. Malè asarong Lamiri, malè asarong BHS, malè nompa' motol Full Fire. Karena sè ghântheng nèka lumra kalabân matè KR, Full Fire, Land Cruiser, Hummer. Nèka. Napa polè karo bulldozer? Slender. Dhâddhi, sè nomer tello', hukumma mubah, littana'um. Sè nomer empa', hukumma haram, littafakhur, kaangghuy ghâ'-ghâghâ'ân. Engko' mellè motor, emma' lè ètanya'aghi bi' anu, "Sapa rowa? Sapa engko'?" Sih, kamma, ah. Empèyan entar ka lorong, ta' osa jâu-jâu, tan. Dâ' bâdâ kanto, burung sè sombongnga. Ghulâ nompa' Full Fire, Full Fire towa. Dâpa' dâri bârâ' dâteng Alphard pa' empa'. Nèka tanya'aghi ka sopir nèka. Alphard napa? Sè Transformer. Celleng, potè, celleng, potè. Cong, mangkana jhâ' bong-sombong, bâdâ sè ngattasan polè kèya nè. Tapè dhunnya nèka ta' èolatè sareng Allah. Jhâ' ghâbây ghâ'-bângghâ'ân, jhâ' ghâbây bong-sombongan. "Lau kanatid dunya ta'dilu napa? Janaha ba'udatin, maka ma saqa kafiran syarbata ma'in," au kama qal. Dhâddhi orèng jhâ' sakèngnga dhunnya ka'dinto arghâ mongghu Allah sampè' abhândhingè lèmbângnga règgu, maka yèktè orèng kafir ta' kèra èberri' sè ènom mangkana. Pada kenyataannya, sè ghi'-soghi nèka orèng kafir, bahkan kadhâng napa? Orèng nèka salah persepsi, salah persepsi, ghulâ ghun terro kor ngoca'. Bhender napa enten ta' onèng? Salah penilaian. Orèng mon pon molè dâri pondhuk, pas ollè bisnis sè cokop sukses, andi' motor, andi' trek, andi' anu, buh, mon rowa ollè barokah pesantren nèka. Jhâng dâpa' ka compo' nompa' sepeda ontel ajhuwâl tahu. Oh, aro cèpo' tolan pesantren, aro palèng melanggar malolè, kowa. Dhâddhi, pas tolak ukuran apa? Padahal dhunnya ka'dinto bukan menjadi tolak ukur menjadi orang palèng pardu dâ' ka ajunanèpon Allah. Èngghi. Abâssaghi lakona, ajhuwâl tahu mon polana, nompa' sepeda ontel, kèng bâng bâktona maso' ka masjid noro' hadiran. Sè andi' motor, kadhâng napa? Solat rempet-rempet. Mon ta' iyâ kadhâng ta' solat kana. Budhek robâna dhâghâl. Ghedhâ'. Dhâddhi, ghâ' bânnè sukses. Kadhâng bânnya' arta, dhâbuna Kè Fakhri, bilâ pernah napa ngajhi pagi ka'dissa' melalui orari. Dhâddhi, bânnè mon pas bherri' pèssè, wah, bânnya' pèssèna, pacuriga mè' solakan dhânnè ghâllu. Akorraghi ghâllu dâ' ka lakona. Karena orèng ka'dinto manabi napa, èkasokanè bhâghus sareng Allah è dâlem alako dhusa, maka ajjalallahu iqabahu fid dunya. Sapa orèng sè napa èkasokanè bhâghus sareng Allah, maka èkabhuruwaghi sèksana neng è dhunnya. Tapè mon orèng lako ras-bârâs, la nyala ka kèyaè, ras-bârâs la nyala ka habaib, ras-bârâs, maka dhânnè kèng èpasèttonga bhâghi neng è akhèrat Allah. Èkocèk dhâggi'. Dhâddhi torè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ana' potona sabâ' dâ' ka èlmo aghâma. Ma'lè napa? Sadhâjâna bisa dhâddhi nilai ibadah. Karena ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ècipta'aghi sareng Allah kaangghuy ibadah. Bân ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah bisa ètarèma manabi ulama. "Innama yuridullahu liyudzhiba ankumur rijsa." Napa? "Innama yakhsyallaha min ibadihil Olama sè èbitong tako' sareng Allah, iyâ rèya ghun olama. Dhâddhi bânnè kaangghuy dhâddhi kèyaè mondhuk ka'dinto ghi, mondhuk Sidogiri, bânnè kaangghuy kèyaè, tapè kaangghuy maparaddhu abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah. Kaangghuy maparaddhu abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah. Kaangghuy macocok abâ', masasowai abâ' sareng cèpta'anna Allah. Èngghi ka'dinto kaangghuy aibâdâ dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ibâdâ dâ' ka ajunanèpon Allah ta' ètarèma manabi ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ta' onèng èlmo aghâma. Walaupun bâdâ empa' penafsiran, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Pagghun tèngghiyân aliman. Yâ ghi. Au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wa la takunil khamisa fatahlika. Maka celaka. Mungkin saka'dinto, nèka bânnè sambutan nèka teppa' para' pidatoan nèka. Tèghâna, lèpèn bâkal pidato kènè' sakonè' ghulâ. Andi' kasempadhân apolong bân alumni, mon ta' èsampayaghi nga' nèka, bilâ sè èsampayaghinah? Èngghi, entar ka Romsis ghulâ jhât bâk rang-rangrang, ta' patè capo' tonju' kadhâng. Ghelluna. Tapè mon ka sè Jum'atan ghulâ saporana. Mon Jum'at ghulâ ta' kèra bisa konjhângan. Romsisan jhughân ta' bisa. Dhâddhi mon nabi Romsis sè terro èkènterna ghulâ, èngghi mon terrona mapèdhi sampèyan ghi. Iyâ. Allè ka arè Ahad, allè arè, karena mon Jum'at ghulâ ta' bisa kalowar. Ghulâ andi' tugas dâri muassis, bân Jum'at sore ghulâ tettep maca kètab sè muassis ka'dissa' sampè' dhâddhi samangkèn, alhamdulillah. Ghulâ tekka bâdâ è Jhâbâ biyasana molè manabi arè Jum'at. Tapè teppa' ka Jum'at dhi'-bâri' ampon ta' temmo bitona, ghulâ berangkat kaadâ'. Dhâddhi sè arè Jum'at prèi. Malem Jum'at ghulâ andi' kompolan tatangghâ'ân. Dhâddhi Jum'at ghulâ ta' bisa, jelas ta' bisa. Sè dhâbuna pasèra bâdâ neng Sidogiri, dhâddhi alumni rèya bânnè dhâddhi alumni sè Syiah, bânnè dhâddhi alumni sè Wahabi. Dâmma, ngala' bhendherrâ dhibi' kakabbhi, ko. Engko' rè ta' entar ka alumni, engko' ajhâlânnaghi èlmona kèyaè. Sè akaton la cè' pentingnga anu nèka. Pas alumnina taghâr ta' penting. Sènga' hadiri Romsisa iki. Sè ta' entaran Romsis, hadiri Romsisa. Karena ka'dinto bâdâ dhâbuna muassis langsung. Orèng sè ta' entaran ka Romsis berarti korang èstona ka kèyaè. Mon korang èstona ka kèyaè, paghi' jhâ' napa? Jhâ' ngarep semma' bân kèyaè, bâk jhâu, bâk pèt-mèpèt ka Abu Jahal, karebon. Karena orèng nèka paghi' bhâkal odi' neng è alam mahsyar, apolong bân bur-leburna. Mon jhâ' lebur ka muassis, mella' dâri kobhurân. Ah, è addi'ân bâdâ muassis, è adâ'ân bâdâ muassis, è ajunna muassis bâdâ napa? Masayi Sidogiri, bâdâ Kè Kholil Bhângkalan, bâdâ Kè Kholil napa? Kèyaè Annuqayah, bâdâ Kèyaè Tabata. Iyâ, mon bâk jhâu sakonè' bâk pèt-mèpèt ka bâdâ napa? Ka kompolanna Abu Jahal. Ngèdhing kok, oh iyâ, bâdâ anu yâ, bâdâ Tohari kok. Berarti Tohari nè para semma'. Iyâ, bhunten, bhunten istilah. Ma' è seberang, yâ, anu, è sebelah, ma' masih kelompok Abu Jahal, yâ, kok. Dhâddhi jhâu-jhâu. Jhâu-jhâu, sambung bân ghuruna sambung. Èstona sampèyan napa? Tampa'aghi. Napa polè samangkèn muassis ampon bâdâ è alam barzah, è napa? Èngghi, beliau ka'dinto ampon ta' mèkkèr urusan dunyawi, ampon masèttong sareng Allah. Dhâddhi ngabâssaghi, insyaallah, ngolathi'i è sèyang arè samangkèn, akompol alumnina, marabu, pasèra, ghuruna, Kyai Haji Fuad, Pondok Pesantren Sidogiri, marabu Habib Abdul Mun'im. Beliau bhunga, "Dhu, alhamdulillah, tang santrè tao ka tang ghuru. Dhu, alhamdulillah, tang santrè tao dâ' ka habaib." Bânnya' santrè nèka ta' onèng dâ' ka habaib. Sèra habaib? Ma' lanjhângnga polè nèka. Èngghi pon sakonè' aghi'. Habaib nèka, Pak, malè onèng sampèyan. Habaib nèka èpakon Allah dalam Al-Qur'an kaangghuy ècintai ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Iyâ, mon sè Syiah jhâ' toro', èpakon cintai, èpakon hormatè. Manabi noro'a, noro' sè ghus-bhâghus. Tapè bânnè pas polana Habib Syiah, pas èkamoso, bânnè. Tapè jhâ' onjhâng nèka mè' pas Syiah kakabbhi anu sampèyan. Ghâllu, nah. Dhâggi' bahaya, dâ' karna apa jama'ana sè Syiah èngghi cècèr neng è naraka. Habib apa maso' sowarghâ. Karna Habib ka'dinto mostè maso' sowarghâ. Èdhâbuwâghi sareng Syekh Muhyiddin bin Ismail manabi ta' kalèpa, "Inna dzunuba ahlil baiti dzunubun fis surah la fil haqiqah. Lianna Allah Ta'ala ghafara dzunubahum bisabiqil inayah liqaulihi ta'ala, 'Innama yuridullahu liyudzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.'" Dhâddhi, habaib ka'dinto toronna Sayyidah Khadijah, sè toron dâ' ka Sayyidah Fatimah, terros toron dâ' ka Sayyidina Hasan bân Husain. Sampèyan mè' pola napa? Andi' pèkkèran, lambâ' ghulâ kè sè koca' nasab ka'dinto kè, neng-neng è ka'dinto, lakè' jâ pon. Bahkan sè koca' dzawil arham, ka'dinto jalur lakè'. Sè mèlo warisan asobah, napa? Sè mèlo warisan ka'dinto dâri jalur lakè'. Manabi dâri ana' binè', ka'dinto èkoca' dzawil, boh, dzawil qurba, torè sè pènter bâk maranyèng, lè ta' nodusin. Alumni Alis apa? Sè èkoca' dzawil arham adalah sè toronan lakè', manabi toronan binè' èkoca' dzawil qurba. Dhâddhi, enga' ana'na ghulâ nèka ghi' dzawil arham. Ana'na ghulâ. Dzawil arham nyamana. Manabi ana'na tarètan binè'na ghulâ, èkoca' dzawil qurba. Kan nga' nèka kè sè èkoca' nasab kè. Èngghi jhâ' lakar bâdâ, kan mangkana bi' ghulâ manabi bâdâ alumni bâji' dâ' ka habaib, pas ngoca' tadâ' habib, pabâli ka kanto. Èbâca'ana kètabbhâ bi' ghulâ. Èngghi. Ta' osa napa majâr pendaftaran polè, bhunten. Saarè ghunan. Mon èngghi kèntarna bi' ghulâ ka bengkona. Èngghi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna likulli baniyyin abu asabatin yuntamuna ilaiha." Sabbhân-sabbhân poto ènisbâttaghi dâ' ka eppa' asobhâna lerres. Manabi orèng biyasa. "Illa walada Fatimah," kecuali toronna Fatimah. Toronna Sayyidah Zainab saos bânnè habaib. Beliau ka'dinto èjhâjhuluki Zainabiyah. Toronna Sayyidah Fatimah, ada pengecualian dari baginda Rasulillah, "Illa walada Fatimah, fa ana waliyuhum, wa ana asabatuhum, hum itrati, khuliqu min tinati, wailul lil mukadzdzibina bi fadlihim, man ahabbahum ahabbahullah, wa man abghadahum abghadahullah." Ya, toronna Kanjeng Nabi ka'dinto adalah dari Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Toronna Sayyidah Fatimah ka'dinto dhâbu Kanjeng Nabi, "Sèngko' walina," dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Sèngko' asobhâna." Berarti ta' èkoca' dzawil qurba. Berarti termasuk dâ' ka dzawil arham. Tapi mon ghulâ ta' bisa memberi kecualian kadhi nèka. Bânnè sahibus syariah ghulâ. Bânnè. Manabi Kanjeng Nabi, napa nèka? Esso ampon, jelas. Keturunan Sayyidah Fatimah bânnè dzawil qurba, melainkan dzawil arham dâ' ka baginda Rasul. "Man ahabbahum," barang siapa yang mencintai keluarganya, sèra? Sayyidah Fatimah, "ahabbahullah, wa man abghadahum, abghadahullah." Mon ghun acarèta urusan habaib, dhigghâl dhâggi', ta' osa ngonjhâng ghulâ, acabis ka ghulâ, entar. Masih bâk malarat alumni sè entar ka ghulâ. Dhung èonjhâng bi' ghulâ, acen-kreccen sè acabisa. Ghulâ mon parappa'na ngonjhâng sè acabisan nyang ghulâ. Karana ghulâ sè asadhâka'a. Mon jhâ' acabis ongghu, entar kèntarè. Ya, malarat, mon ta' kèng èonjhâng ta' entara. Sènga' ghuna messen ghunan sakonè', ghuruna jhâ' ghâbây WC, èngghi. Ghuruna jhâ' ghâbây toilet. Paham, èngghi? Kadhi ponapa WC bân toilet? Ghulâ bân sampèyan entar ka WC bân toilet, napa polana aroko'a? Napa polana ngakana? Polana kè' tabu'. Entar ka ghuruna, buru mon pon serompek, serebbek. Bisnis korang lancar, buru entar ka ghuruna. Dhâddhi ka ghuruna nyamana ghâbây WC dhâddhi. Jhâ' ghâbây WC ghuruna. Enga', jhâ' ghâbây toilet. Torè sambung bân terros, sambung terros, sambung. Jhâ' sakènga bâdâ nilai alumni ka'dinto ka sè jhâng-bhâjhângan entar ka Al-Is'af, maka ghulâ anilai Ustadz Fayyad. Napa nèka? Oh, nèka Ustadz Fayyad. Èngghi, dhâddhi nèka Ustadz Fayyad bân arè entar kanto. Ghulâ sampè' ngoca', "Jrejjhebhân ko' ta' ghellem Ustadz Muhammad Fayyad," kan, kok. Bah, ka'dinto kan abdhina alumni sè palèng nyambung, kan, itu, kan. Bân arè, kadhâng mon manabi ujian bân malem polè. Abhârengngè an-ana mutlak. Pojhur ta' nyarè. Wuh, ya alasan malolo, ko sè bâcca'a anu, ko sè bâcca'a sound, ko sè bâcca'a komputer, ko sè napa can. La dinah rajâ ta' osa bânnya' alasan ngèrèm ana'na ko marè, ko. Mantan. Adâ' pajhât ka sampè' samangkèn, bânnya' kan la santrè pagghun. Mon sampèyan jhâ' kadhâng kalabân ka kèyaèna, ka dimma la iyâ tabâng la. È dimma rè mon entar ka kèyaè koma ta' tao labângnga, kowa. Bâdâ kadhâng entar tamoy ghulâ koma poko' abdhina alumni ka'dissa' kèyaè jhughân. Abdhina alumni ka'dissa' jhughân kèyaè. Kèng abdhina ampon loppaè, can. È ka'dimma pagghun aè ghi' nga' sè lambâ' ka'dissa'. Tèmor Sabu, can, adâ' karè nyamana ghânèka pon, can, ko'. Adâ' Tèmor Sabu pon. Nèka berarti ta' entar sakalè. Torè kèntarè pondhughâ. Kèntarè pondhughâ. Kèntarè pondhughâ. Taka ta' ambu ka ghulâ. Taka ta' ambu ka ghulâ samangkèn. Èngghi. Manabi lambâ' muassis sè adhâbu. Kèntarè pondhughâ, taka ta' ambu ta' ka bulâ. Bi' ghulâ terrossaghina, kèntarè pondhughâ, taka ta' ambu ka bulâ. Palèng ghâmpang, entar ka pondhughâ. Ènga' pajhât nèka pon alasna. Pamondhuk santrèna kanto, pas kèrèm bân arè. Ghelluna. Set, ana' ta' andi'. Mala kadhâng èkabâlâ ka ghulâ, "Walhamdulillah, Kèyaè, ana' abdhina ampon S1, S2, S kulkas, Kèyaè." Nampar, napa jenengnga? Nyaman ngotap nampèlèng ka ghulâ. Dhâbuna apa nèka? Celleng engko' bânnè neng sennengnganna sèngko' sè ngajhi, èkabâlâ ka engko' èkabângga'aghi. Celleng engko' palèng met-cermet nèko. Èngghâl ponana'an sampèyan teka S sajhâghât. Ta' osa kabâlâ ka ghulâ, tan. Lè ta' sakè' atè ghulâ. Karena dhânèka sakè'na atèna abâ'na ghulâ. Setiap sè nyakè' dâ' ka abâ'na ghulâ, sakè' ghi ka atèna ghulâ. Amon ta' èkabâlâ, mè' pendhânan kannana. Èngghâl pon acabis, kabâlâ neng lem atè mongkèng cè' terro ngabâlâ sampèyan. Ana' ghulâ S1, S2, es campur, es lilin, napa, adaptor, transistor, kalkulator. Ta' osa, tan, abâ' jhât cè' ta' kasokan ènga' Èngghi èngghâl. Manabi alumni Al-Is'af, manabi bhunten bânnè sala. Bânnè sala andi' ijazah, bânnè sala èngghi kèng utamakan èlmo aghâma. Dhing dhâddhi, lè ta' dhâddhi, coba perana. Èngghi. Hah? Lè ta' dhâddhi coba perana. Sè la lebur ka kèyaè ta' lebur, alèm ta' alèm, bâdâ ca'-ngoca'è kèyaè, bâdâ ca'-ngoca'è habaib, tompes dhânèka. Èkocèk bi' malaèkat bâgi dhânèka. Dhâggi' ana' poton ghulâ bân panjhennengngan, manabi èkèman bi' panjhennengngan, torè sambhung dâ' ka èlmo aghâma. Sambhung ka èlmo aghâma, tadâ' laènna. Napa laènna? Urusan gaji, ghi' bhuru ghulâ andi' gaji kèya pon. Nèka, bânnya' sè andi' gaji nèka kanto, toto' napa'an bu bânnya' nèka. Sè andi' gaji, andi' toko kakabbhi dhânèka. Kèng ghulâ ta' tao mèlowan, tan. Bhunten mèlo, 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 mèlo. Tapè sataon sakalèyan. Yâ, mon kadhâng 2 taon sakalèyan. Kan mangkana abâ nèka ta' patè bhunga mon ghun andi' santrè soghi. Tapè abâ sè bhunga manabi ngaghungè santrè morok. Karana mon ghun soghi, iyâ mon mèlo ko' sataon dhâbuna abâ. Tapè mon morok, sabbhân morok sèngko' mèlo dhâbuna abâ. Nèka. Malanjhâng nèka, jhâ' ghulâ ta' lemmar èpolong bân alumni. Mangkana ghulâ apolong ju'-toju' è adâ' nèka. Bahkan ghulâ jheng-manjheng è kanto nèka ngetter. Ghulâ ta' endâ' toju' è kanto karana alumnina bânnya' ghurun ghulâ. Kè Maimon, Kè Badrul, Kè Rasuli, ka'dinto ghuru ghulâ kakabbhi. Dhâddhi, jhâ' berri' korsè mon urusan alumni ghulâ. Tèngghâl nyamanan toju' bâbâ. Mon èberri' korsè ghulâ ta' dhâddhi apidato, ngetter kakabbhi dhâggi'. Yâ ghulâ pon ojhâng nèka. Ènggun terro ma' abidhâ kèng pon cokop saka'dinto, mandhâr-mandhâr manabi bâdâ bhendherrâ moghâ-moghâ barokah. Manabi bâdâ salana mandhâr-mandhâr èsapora'a. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.